Раиса, маса проект ю нохчийн маттахь еш вай телевиденехь? Проект. Нохчийн маттахь. 6-7 хьета ю карарчу хенахь лелош еш, пхиъ ю, заманан ширийла шиъ-кхоъ ю кхуьш. И нохчийн маттахь передача хӀокху телевиденехь вай яр, насколько важно считаешь, вот именно сейчас сама скажи нохчийн маттахь, вот именно твои чувства об этом скажи. Дера ша хӀокху къоман хӀета векал ву аьлла билгалвина хилча, къоман дерг дӀаэхьар дийцар и чӀогӀа коьрта ду. ХӀунда аьлча дийно сарралц хьо болх бина чоьхьа ваьлча, ахь хьалатийча телевизор хуьлу и, радио хуьлу иза. Цу чохь бийцаре беш хилча, хьан къоман мотт, хьайн нанас бийцина мотт, я дас бийцина мотт билгал беш хилча, доьдахе лаккхалц дийца олуш ду-кх доьзале, муьлхха а кхетош кхиор агӀо. И санна, хаддаза ахь хьайн къоман хӀума дӀахьоьхуш хилча, я хьайн къоман мотт ахь буьйцуш хилча, дӀалацаза ца дуьсу иза. Башхалла а яц. ХӀинца «Лехамаш» аьлла йолийна проект ю, вай ламанан кӀажахь йолуш йолу ярташ, ламанахь еш. Церан дахар, дӀа ма йолийна, 15 шо хӀета ду оцу проект, ширлуш яц иза. Муьлхха а хаттар дуьхьал хӀоттахь, цунна жоп дала йиш йолуш, шен чулацам иштта долуш ю и проект. ТӀаккха «Евзаш йоцу Нохчийчоь» аьлларг ю, цуьнан 6-7 шо ду. Вай къам цӀера арадаьхча дӀатесна йолу ламанан ярташ ю денъярехьа, цигахь йолуш йолчу археологийн агӀо, историн агӀо, петроглифа, шира мотт бу, и тӀулгийн мотт хӀинца боцуш бу. Цунах долуш дерг, тӀаккха шира кешнаш, маьлхан кешнаш, бӀаьвнаш, гӀаланаш, уьш йийцаре еш тайпана меттигаш ю-кх уьш. ТӀаккха цигахь маьждиг хьадийлча, ва сагӀа доккхуш ду-кх уьш йийцаре еш ю. ТӀаккха бовза нохчийн мотт бу, кегий бераш нохчийн мотт бовзийча агӀо ю. Ю хӀинца карарчу хенахь йолийна дуккха а яц, «Геналлера аз» аьлла. Иза Хонкар махка, Шема, Урдунера, Иордане, цигахь Ӏаш болу мухӀажаралла дина дӀабахана 120 шо, 150 шо хьалха дӀабаханчий, тӀаьхьенах болуш болчаьрца гергарлонийн маза а хӀуттуш, цаьргара хьал дуьйцуш, дӀабаханчийн истори юьйцуьйтуш, уьш ца бицбинийла, уьш вай тергамехь буйла, гергарло дезийла а хоуьйтуш, иштта тӀайдохуш йолийна, иштта цхьа программа а ю. ТӀаккха «Тептар» аьлла интеллигенци олу-кх иза, яздархой, Ӏилманчаш, суртдиллархой, берриге а чу а лоцуш, цара бинчу балхах лаьцна, хӀинца болуш берш, дӀабевлларш, уьш эсе а лоцуш, царах еш программаш ю. А хӀинца муьлхачу проектехь болх беш ю тахана? ХӀинца нохчийн меттан денна леррина, вай ерриге а республикехь нохчийн маттахь болх беш болу журналисташ вовшахтоьхна, еш цхьа йоккха ток-шоу ю кху. Цара бина болчу белхан лерам беш, цаьрга ларам кховдош, уьш кхайкха ойла йолуш сценарий тӀехь болх беш ю-кх со. Машалла. Дала аьтто бойла хьан, везан Дела. Амин. Дела реза хуьлда. Ас хьо а декъала ву, вай махкахой декъала бу-кх тӀедеанчу нохчийн меттан денца. Дала де дийне мел долу вай кегийрхой и мотт бийцарехьа жигаралла а еш. Цкъа а цкъа дӀабалар ма лойла хӀокхунна. Амин. Декъала ю-кх. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, хьоме телехьовсархой. ХӀинца вайн гина йолчу роликца вай цхьаьнакхетаре юьхь йолале иза суна. КӀеззиг бен дац аьлларг, амма ала догӀург эзар-эзар дукха дара. Вай тахана цхьаьнакхетаран бахьана уггар сийлахь болчу, нохчийн маттахь болх беш болчу вай мехкан журналистийн лерам беш, церан мехалла а йовзийча, нохчийн меттан денца уьш декъалбан лаамца цхьаьнакхетта ду. Дукхахберш ас бовзийта ца оьшу, шайн белхашца гоьбевлла меттан говзанчаш бу. Ткъа къамелан юьхь дӀайолош хьалхара дош Нохчийн Республикан хьакъ волу журналист, «Даймохк» газетан белхало Дадаев Сайд-Хьасане хир ду. Сайд-Хьасан, таханлерчу вай цхьаьнакхетаран чулацам мел маьӀне бу, цунах лаьцна дийцахьа. Нохчийн меттан де цхьа а шеко йоцуш нохчийн къоман уггаре деза, уггаре сийлахь де ду. ХӀунда аьлча и къам, цуьнан орам латтош йолу коьрта билгало ненан мотт бу. Мотт дӀабаьлча, юкъера дӀадовла хан-заманца гӀиллакхаш дӀадовла, дайн Ӏадаташ дӀадовла, нохчалла а дӀайолу. Вай оцу нохчаллин амалехь латтош йолу чӀагӀо, аьрда бӀогӀам эр вай ду. И нохчийн мотт бу. Оцу нохчийн, оцу вай аьлла долчу кхаа-деа дашо, оцу нохчийн матто вайн дахарехь лелош долу мехала маьӀна гойту вайна. Мотт дӀатаса йиш яц вай. Вайн мехкан дас, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана ма-аллара, вай ойла а нохчийн маттахь ян езаш ду. Вовшахтуху къамел кхечу меттанийн дешнаш юкъа а туьйсуш, и хаза бо шаьш бохуш, тоба шаьш бохуш, и гал бохуш, нах маттана эшам беш бу, зен деш бу. Цундела вай метта вай сий деш делахь, вайн сий дан ойла йолуш вай делахь, вешан мотт, нанас, вайн дайша вайга хьакховдийна болу цӀена, ламанан шовза санна цӀена мотт ларбан хьовса деза вай, бийца хьовса деза вай. Мел маьӀна долуш бу, мел кӀорге бу. ТӀаккха тахана кӀеззиг суна оха беш болчу балхах лаьцна хьахо луур дара. Вайн «Даймохк» газет Нохчийчохь девзина ца Ӏаш, Нохчийчул арахьа дика девзаш газет ду. Къоман цхьаъ бен доцу газет ду аьлла, цхьа дозалла деш санна алар хуьлу вайн ду. Суна-м и дозалла дар а ца хета шуна ду. ХӀокху Къилбаседа Кавказехь уггаре доккха халкъ, доккха къам ду нохчий. Нохчийн жимма яхье а делла, шиъ-кхоъ хила дезара газет. Газет тахана Нохчийчохь хир ца Ӏаш, хӀокху вайн Россин махкахь уггаре ширачех газет ду иза. Амма ширачу газетехь болх беш берш тахана дукхахберш къонанаш бу. Оцу къоначарах масал а эцна, тахана вайн университеташкахь, тӀаккха колледжашкахь доьшуш болу, я дешаза болу, деша хан кхачаза болу и кегийрхой тахана газетаца, нохчийн маттаца уьйр йолуш хуьлийла луур дара суна. Кест-кестиг бохуш хилийла а луур дара. ХӀинца вай кегий долчу хенахь, цхьана хенара ду, Муса, олхазар тхо, кегий долчу хенахь, урамашкахь, гӀалин юккъехь, ненан маттахь дистхилча а ца магуьйтуш, дистхилар доьхкуш хан яра. ХӀетте а, и тхуна и дехка гӀерташ болчеран хӀуьттаренна богу санна, къамелаш нохчийн маттахь бен деш дацара. Тахана а вовшашка кегийрхоша къамел ненан маттахь дан деза. Ненан маттахь деш хилча, амал нохчийниг хир ю. ТӀаккха нохчийн мотт буьйцуш воцург, нохчийн мотт безаш воцург, нохчийн маттаца марзо йоцург, шен къоман, шен мехкан, Нохчийчоьнан патриот ву, мехкан кӀант ву алалур дацара. Шен мохк безар, къам дезар шен доьзалера дӀадолалуш ду. Доьзалехь хьоьга оцу матте кхуллуш долчу марзонна хьан ден, нанна, йиша-вашина тӀера дӀадолалуш ду. Хьан да, нана, йиша-ваша а ца дезаш, мохк безийла дац. Мотт ца безаш, мохк безийла дац. Цундела уггаре хьалха вайн кегийрхошка дехар дара вай, весет дара вай, ала дашна. Вай дайша лелийна гӀиллакхаш, Ӏадаташ дага а лаций, царах масал а эций, мел хала делахь а, мел шу херделла делахь а оцу маттах, ненан мотт бийца хьовсахьара шу, марзлур дара шу оцу матте. Марзделча, цул хаза а болуш, цул аьхна а болуш, цул исбаьхьа а болуш мотт боций хуур дара шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, амин. Дела реза хуьлда шуьга, Ӏасан. Ткъа хӀинца вай доцчу хьошалгӀа ву Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу «Путь» телерадиокомпанин белхало Ильясов Ӏарби. Ӏарби, къоман мотт йозанца а, барт къамелаца а мотт бахабар мел коьрта ду аьлла хета хьуна? Марша догӀу дерриге а, Дала тӀаьхье беркате йойла вай белхан массеран. Мотт уггар хьалха алалур ду вайна, Дала делла ниӀмат ду. Дала делла совгӀат ду. Везачу Дала боху сийлахьчу Къуръан чохь: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم». АллахӀан сийлаллин билгало, цуьнан ницкъ кхачаран билгало ю шуна стигаланаш, латтанаш кхоллар а, тӀаккха шу меттанашка, беснашка декъар. Цундела, лараме хьеший, вежарий, йижарий, аманат ду-кх и вайга кховдийна Дала. И ларбан дезаш ду-кх вай. И аманат тӀекхуьучу чкъуре дӀакхачо дезаш ду-кх вай. Цкъа и ду. ШолгӀа, барт кхолларалла, тӀаккха йозо, и шиъ ши тӀам бу аьлла хета вайна, мотт денбарах, Ӏалашбарх, кхиорах. Бусалба динехь аьлла ду, аша чӀагӀделаш шайн хаарш Ӏилма йозанца аьлла. Цундела йоза ца хиъча, барт кхоллара цуьнан и ларда, и нахе дӀакхачо хала хир ду, хӀунда аьлча йозанца шуна Ӏилманца нохчийн матта Ӏилманца дика хаьа, йозанца дуккха цуьнца доьзна ду адамо олуш дерг нийса дӀакхачор, маьӀна дӀакхачор. Цундела Дала мукъалахь кегий чкъор къаьсттина шоьга ду, варийлаш, варийлаш, шаьш кегий долчарна дуьйна дӀа шайн нохчийн мотт шарбелаш, нохчийн мотт ларбелаш, хӀунда аьлча тхо даккхий хилча, суна хӀинца шуна хьалха охьахиъна къамел деш ву со, суна хала ду шуна оьрсийн мотт дош юкъа ца Ӏуттуш вистхила. Кхуьнан даккхий хилча, тӀаккха шайн тӀаьхьенна хьалха йоӀа ца хӀотта, дехар ду, весет ду, ларбеш, Ӏалашбеш нохчийн мотт. Дала тӀаьхье беркате йойла Дала. Амин. Дела реза хуьлда. Ткъа хӀинца жима вай кегийчу хьешашка ладугӀур ду вай. Нохчийн маттахь байташ еша баьхкина бу уьш. Соьлжа-ГӀалин культура кхиоран центран дешархой. Сайна тӀекхойкху шуьга. Весет. Автор Арсанукаев Шайхи. Къуьжачу вай лаьмнийн дог кура баххьаш, вай тогӀеш шовданаш, бӀешерийн хьаннаш. ДӀаэца тахана хьайн дола ахь уьш, дас весет деш хьуна йитина хазнаш. ДӀаэца ахь хӀинца тайша шайн цӀийца, заманийн йохаллехь лардина латта. Даймохк хьайн дӀаэца рагӀ хьан ю хӀинца, ден весет кхочушдеш къонахчо санна. Ларде, хазде, ца еш ма ло, тӀаккха хьайн весет деш кӀанте дӀало. БӀешерийн къийсамехь са санна лардеш, таханенга кхачийна вай нехан гӀиллакх. ДоттагӀий хилла вай вежарех тарбеш, орцанна кхайкхаза кхочуш вай хилла. Лаьмнашкахь даима дина сий-нена, воккханиг лерина жимачо деш гӀуллакх. РагӀ хӀинца хьоьгахь ю, дӀаэций хьаст, ден весет кхочушдеш юкъаехкий гӀатт. Ларде, хазде, ца еш ма ло, тӀаккха хьайн весет деш кӀанте дӀало. Хазнашлахь хазна ю ненан мотт къоман, ненан мотт мел беха къам дуьсу даха. Ткъа нагахь мотт шелахь къам лей дӀадолу, ненан мотт бицбинарг сийсазво наха. Нохчийн мотт и халкъан синхазнийн хьоста, къийсамехь ларбина массо а ханна. РагӀ хӀинца хьоьгахь ю, дӀаэций хьаст, ден весет кхочушдеш къонахчо санна. Ларбе мотт, хазбе и, ца еш ма ло, тӀаккха хьайн весет деш кӀанте дӀало. Нохчийн матте, автор Даудов Гилани. Нохчийн мотт, хьоьца ду дерриг сан дахар, хьо буьйцуш, хьо хестош дуьнен чохь вахар. Сан деган стом бу хьо, хийца йиш йоцуш, дагна ахь, синтем ло, ала дош доцуш. Хьох къаста йиш яц сан, йиш яц хьо хийца, хилча хьо бехаш сан дагца цӀийца. Сан дог маьрша ду хьо буьйцучуьнца, сан ойла йоьлуш ю хьо хесточуьнца. БӀов санна хьан чӀагӀо къонахийн амал, ларйина хьо хестош базбина ломал. Наха хьо буьйцур бу дуьне мел лаьтта, хьоьца мел вехаш верг вехаш ву-кх атта. БӀешаре даьлла адам дукха гина а, дукха лайна а хуьлу-кх. Ткъа цу хене даханчу газетан эс хӀетта а ду хаарех дуьзна. Цу хьокъехь дош «Даймохк» газетан куьйгалхочуьнга Шамсудинов Бувайсаре хир ду. Кхечу газеташкахь, журналашкахь болх бан говзанчаш кхиош белахь а, нохчийн журналист кхиош пхьалгӀа ян а яц. Тахана нохчийн мотт кхиорна пхьалгӀа ю ала догӀу «Даймохк» газетан. Бувайсар, вай къоман мотт Ӏалашбеш, ларбеш мел коьрта дакъа дӀалоцу «Даймохк» газето? Дела реза хуьлийла. Дика хаттар ду хӀара, масала, муьлхха а къам кху дуьнен чохь хилар и тоьшалла мотт бу олуш ду-кх вай оцу къоман. Иштта нохчийн меттан а, муьлхха а йоза и мотт хиларий оцу меттан коьрта чӀагӀо оцу меттан йоза ду. И йоза дацахь а, и мотт а шен Дала делла долу чу хьахийна долу и Ӏалашо кхочушъеш ца хуьлу-кх иза. Иштта «Даймохк» газето шен декхар, коьрта массо а хенахь лаьррарг, и тхоьга, тхол хьалхарчара хьакхотош хилларг, тахана гӀой лелош дерг а, нохчийн меттан йоза, адамийн цхьа синкхетам мелла а шорбеш ду, и матто, масала, дешнашкахь хӀовшийн хӀун боху хаахь а, газета тӀехь кхечанхьа йозане Ӏа доьшуш дерг а, хьан цхьа синкхетам бузуш, цхьа син кхача бу-кх иза. А син кхача ца хилчи, адамна и мел юуш йолу хӀума цо мел дукха яахь, делахь цхьа тӀе ца тоьуш санна хуьлуш ду, иштта оцу къоман синкхетам бузо болх бу Ӏилмано дийцарехь меттан йозано деш дерг. Цундела и йоза «Даймохк» газето нохчийн меттан цхьа коьрта ша геланча хиларе терра, тахана цуьнга шен декхар кхочушдало аьлла а хета суна, и декхар Дала мукъалахь тахана 101-гӀа шаре даьлчи а, денна шен дакъостий а, доттагӀий а, кхин а кхуьуш а, кхидӀа а, хьалхо ма-аллара, нохчийн къамара дуьне мел лаьтта дехар ду, иштта вай къам мел лаьтта мотт бехар, мотт мел деха, меттан йоза а дехар ду, иштта «Даймохк» газета а кхиъш, шорлуш шен арабаьккхина болу некъ а кхин а генна дӀахьош хьадогӀур ду аьлла а хета суна. Кхин цхьа хӀума дара сан тӀетоха. Вай цхьа хӀума ду тӀаьхьарчу хенахь, Дала цунна доьналла, кхидӀа тӀех хьекъалла а лойла цунна, Дела реза хуьлда, уггар хьалха суна нохчийн тӀедогӀийна долчохь, нохчийн меттан денца санна, иштта вай «Даймохк» газете 101 шо кхачарца а, вай мехкан да Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзан декъалвала лаьара, цо хьадолийна долу, Сайд-Хьасанас билгалдаьккхира, нохчийн маттахь хӀораммо цхьа ойла еш Ӏамо деза вай алар, меттан йозано бен цу Ӏалашоне вай коьрта долчунна кхачор дац, цундела и меттан йоза а хӀораммо а лелош, цу новкъа девлча а вай Ӏалашоне, вай мехкадас вай бохучунна тӀе а вай сиха кхочур дара аьлла а хета суна. А вуьшта вай хьадогӀуш кхин цхьа хӀума а ду тохара дуьйна. ХӀинца кхечу меттанашкахь шен гӀалат даьлча, эхь а хеташ язъечу хенахь, нохчийн маттахь шен гӀалат даьлча, эхь ца хеташ, и бен ца хеташ долу, и бен дацара вайна юкъара жим-жим дӀадер ду аьлла а хета суна, къона тӀекхуьучара шайна юкъара и дӀадоккху, шайн гӀалат ца даккхийта хеташ лелаш а бу. А цундела тахана дегга а нисса пурхане хила деза аьлла а хета суна. Шен маттахь гӀалат далар эхь ду, кхечу маттахь гӀалат даьлчул а доккха. Цундела вай маттахь гӀалат ца долуьйтуш, жим-жим цу тӀе вай довлуш ду, Дала мукъалахь, цу тӀехь вай кхин а баккхий кхиамаш хир бу аьлла а хета суна, Дела реза хуьлда. Дела реза массарна а хуьлда. Журналисташ олуш ма-хиллара, маттана шера къам ду. ТӀаккха хӀинца вай дӀахьур болчу къовсамехь чехка аларшца зуьйр бу вай белхан накъостий. Кху сцени тӀе шух майра верг схьакхойкхур ву вай, хьовсур ду, чехка аларшца шу муха ду. Ткъа хӀинца хӀо билгалдинчу кехаташ тӀера цхьацца кехат хьаэцал шайна. Зарета, хьаэца. ДӀа мила гӀолла? Со шерша чохь ча чу ца шерш, ча шерша чохь со чу ца шерш. Сир чу аьттан сира шишинара, Ӏуьйре даьккхина ду-кх шара. Юсуп, хӀокху шинна совгӀаташ хьадал. Иштта-м совгӀаташ ма ду шуна. Сайд-Хьасан, совгӀат-м шинна а делли, делахь къаьсттина дика чехка алар аьлларг муьлхарг вара хӀокхарах? Кхин цхьацца дуй вай цаьрга алий, чехка алар ду? Кхин цхьацца алий. Лакхе кхевдинарг лахе шершина, лахе кхевдинарг лакхе шершина. Чопа чолпи чохь, чолпа чорпи чохь. ХӀара ду аьлла хета, Сайд-Хьасан. Зарете йийлар хьалха ца даьллехь, Зарета гӀолехь яра вуьшта. Даудов Гилани гӀолехь хетара. Дела реза хуьлда шу шинна а, вежарий. Технологийн керлачу кхиамаша денна цецдоху вай. ХӀинца тамашийна ца хета радио. Муцураев оьгӀазара журналист болх бан цхьа а агӀо йисна а хир юй те аьлла ду. Карарчу хенахь иза радиохь болх беш ву. ОьгӀазар, радиожурналистикехь нохчийн мотт бажорехьа кхиаме дерг дийцахьа. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Радиохь, телевиденехь, космосехь хилча а, нохчийн мотт безаш волчо бен иза баржор бац, иза, оьрсийн мотт аьлча, популяризировать бийр бац. И ца беш верг, иза суна башха цӀена нохчи ца хета. Со космосе вахийча, суна хьахетарехь, ас дуьххьара аьнна долу дош сайга догӀу Байконурехь болчара алийча, ас нохчийн маттахь эр дара. Иза деш хьалхе яра. 50 шо кхочуш, юха шарахь ас хӀара белхаш бо, царах тӀаьхьарлера 13 шо радиохь ду, дохко а ца ваьлла, хӀора кӀирнах шозза догӀуний республикехь, Россехь догӀуний, аз хеза, дуккха а догӀуний, вай бойуш болу яздархой, хьехархой, профессорш, дуккха а нах радио боху, суна цаьргара хӀума а Ӏема, соьгара жима царна а Ӏема хир ду, къаьсттина вай къона радио ладугӀуш, ас уьш наггахь догӀуний, критиковать бан нохчийн мотт ца хаарна. Радио хилча, мичча хилча, кӀентий, йоӀарий, къаьсттина къоначаьрга боху ас, вай телехьовсархошка, радио ладугӀуршка, нохчийн мотт хаа беза, и ца хиъча, вай бакъдолу нохчий ду ала йиш яц. ХӀунда аьлча вай дайша, дайшка догӀуна масал оьцуш, вешан ламасташ, вайша доьналла, къонахалла хьаеш Ӏадезаш ду, хӀокху йоккха Россин пачхьалкхехь вай кхозлагӀа титульный халкъ олуш ду, цундела вай цхьаллиг цхьана кепара ледарло ялийта йиш яц. Кхин меттанаш лара деза, деза а деза, хаа а деза, амма нохчийн мотт хаа беза. Ас и Ӏамо 63 шо ду шуна. 61-гӀа шарахь со хьалхарчу классе воьдучу цхьана шелахочо Мациев Ахьмада яздина абат яра, и элира. Цул тӀаьхьа Гагарин космосе вахара, нохчийн абат, Гагарин цӀе хаьара суна сайн ден-ненан, вай АллахӀ Делан цӀе дӀаяьлча. Иштта и нохчийн мотт хӀокху 63 шарахь Ӏамош ву со, хӀора дийнахь боху санна цуьнца болх беш ву со. ХӀетте а аса эха некъе иштта ца ваьлла-кх со. И хӀора дийнахь Ӏамо безаш бу-кх. Спортсмено тренировка муха ю, боксеро, кхечо, хӀора дийнахь шен хаарш кӀаргдан дезаш ву. Суна чӀогӀа хазахета окху радио телекомпанехь догӀуний, таханлерчу дийнахь, иштта къинхьегамхойн журналисташ аьлла догӀуна хӀара шоу йина, Дела реза хила и дагадеанчунна а, иштта наггахь аша тхан тергойтича, тхан болх бан кхин а алсам дог догӀур ду. Дела реза хила шуна. Дела реза, массарна а хила. Вай юха а къона декъашхоша сцени тӀе кхойкху, Ӏаламат хаза байта йоьшу цара вайна. Ненан матте, автор Бурчаев Хьалим. Сан нохчийн мотт, сан агана илли, хийла эзар шерашкара схьа. Везачу Дела сийлахь совгӀат хилла, тхуна кхаьчна таханене хьо. Шайн кхолламан шогачу гӀайракхца дайша хӀора дош хьан ирдина, бӀешерашкахь лардинчу гӀиллакхца наноша хьан мукъам хазбина. Хьан аз хезна хийла мостагӀчунна, къинтий кхойкхуш лар ян Нохчийчоь, хьо бен дагахь туьйрца веаначунна. Кхузахь хилла кхалхар дайна тоь. ТӀем ало хийлахохь хирчина, Ӏаьнан чиллахь лайла кхийсина, махкахь доккхуш хьан халкъ хӀаллакдина. Хьо орамца буха баьккхина. Хьо хетте ца леш, дийна бисна, весет хилла дайша дитина. Тхуна дуьхьал дагӀахь мотт дӀатесна. Тхо къинтӀера доьр дац тӀаьхьенна. Нохчийн мотт, Виситаева Тумани. Ца хаьа, нохчийн мотт ца бевза бохуш, хьо хӀунда веха те доьналла доцуш? Ненан мотт ца хаар, нана ца ларар, уьш ма ду дахарехь дакъаза валар. Ца хаьа, нохчийн мотт ца бевза бохуш, хьо нохчий хилар а шеконе дохуш. Хьо хӀунда веха те нохчийн цӀе йохуш? Схьаваьлла орамаш дакъаза дохуш, декъала хир ма вац шен мотт ца хуург, я дуьне даар дац, махкахь ца дуург гӀиллакхаш дицдина, ша ваха луург, хир ву-кх дуьненахь эхьо ша вуург. Дуккха а журналисташ бу вай махкахь, махкал арахьа бевзаш, цӀе йоккхуш. Вай белхан накъост Арсалиева Линдас гӀалин бахархошка хаттам дӀабаьхьира, нохчийн маттахь болх беш болу муьлха журналист бевза аьлла. ЛадогӀий вай цара деллачу жоьпашка. Хьовса экран тӀе. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, лараме телехьовсархой. Шуьца эфирехь ю Арсалиева Линда. ХӀокху сохьта Нохчийн пачхьалкхан Грозный телерадиокомпанехь дӀахьош беркате цхьаьнакхетар ду нохчийн меттан денна леррина, нохчийн меттахь къахьоьгуш болу журналисташ вовшах а тоьхна. Вайна ма-хаъара, вайн хаамийн гӀирсашкахь нохчийн меттана шайн дахар дӀа а делла къахьоьгуш шорта журналисташ бу. Уьш вайн махкахь бевзина ца Ӏаш, вайн махкал арахьа а бевзаш бу. Ткъа вай гӀалин бахархошка хаттарш дийр ду. Нохчийн маттахь муьлха журналисташ бевза, иштта билгал а йохуьйтур ю цара дӀахьош йолу программаш а, рубрикийн цӀераш а. Вайн нохчийн маттахь муьлха журналист вевза? Бакъдерг дийцича, со телевизорехь хьажар инзаре дукха хан яьлла, но машен чохь даима радио кхуьйсуш ца лаьтта. Цу чохь хийлаза хезна суна Санета Абдулмуслимовна бохуш. Цуьнан нохчийн дийцар и чӀогӀа хазахета-кх суна. Со дукха хьолехь Путь аьлла канал яра и, цуьнга хьожуш со, суна цуьнан фамили-м ца хаьа, со гал ца ваьлла, Адам ю-кх цуьнан цӀе. Цо хаза буьйцу и нохчийн мотт, самукъане хета суна цуьнга хьоьжуш. Нохчийн маттахь болх беш болу муьлха журналисташ бевза хьуна? Суна Бихоева Луиза евза, цуьнан программаш чӀогӀа хазахета суна, чӀогӀа философский тексташ хуьлу цуьнан. Исаев Хакимов вевза суна. Хаарe бов, вуьсте еш волу Гилани Даудов вевза суна иштта. Оспанов Къосам вевза суна «Вайнах» канале. Со ю, шолгӀа шо ду со журналист болх беш йолу. Суна нохчийн маттахь передача еш, нохчийн мотт цӀена даггара беза беш буьйцуш, Раиса Садаева евза, телевизор чохь хьожуш со цо еш йолу программашка нохчийн маттахь. Нохчийн маттахь болх беш болу муьлха журналисташ бевза хьуна? Суна Зара евза кхин, могуш маьрша. Жимма хьожура со сих-сих. Масала, очкиш даьккхина, накъост дагу. Цхьа эшала кхорц. ХӀинца воккхала. Оза безам хир бу бац аьлла ца хаьа суна, но тхан нана ю-кх нохчийн маттахь болх беш хилла журналист, шен шиъ золотое перо йолуш, именно радиожурналист яра-кх иза, Умарова Лиза Хамидовна бохуш. Заслуженный журналист ю, шен ветеран йолуш в этом направлении. Вот. Мама, де дика хуьлда. Суна нохчийн керланаш вести еш йолу хьан евза, Арсалиева Линда. Со а евза шуна. Нохчийн исбаьхьаллин дош довзийтарехьа боккха болх бо Исаков Макс. Макка, хьо жима йолуш хилларг а, хӀинца дерг а хийцам хетий хьуна нохчийн маттаца доьзна дерг? Хийцаделла кхин хӀума а дац эр дара. Со жима йолуш, и нохчийн мотт шайн бийца ца хиъча, и гӀалаш долуш язъеш хилча, эхь ца хетара. Делахь хийцаделла цхьа хӀума ду, пачхьалкхан тӀегӀанехь куьйгалло и нохчийн мотт Ӏаморна тӀехьажийна деш массо а хӀума а ду. Делахь адамаш и мотт бийца лууш бац-кх. ХӀинца кхин цхьа хӀума а ду суна билгалдаккха лууш, хӀинца таханлера бераш дукха Туманис далийна. ХӀинца мел хаза байташ йоьшу цара. ХӀинца вай хӀун Ӏедал ду? Аса беро оьрсийн мотт буьйций, ингалс мотт буьйций, и массара а статусе хӀоттадо, аша а кхойкхуш, Ӏуьйре программе, хӀара чӀогӀа бер ду, хӀара умница ду бохуш. Аса беро нохчийн мотт буьйций, и бер къена хуьлу-кх. Иштта и хӀуманаш дац вайн юкъара суна дӀадолу луур дара. Сад-Хьасан шен къамелехь билгалдаьккхира и. Нохчийн мотт иза Дала делла ниӀмат ду. ТӀаккха къам хилар билгало ю нохчийн мотт. ТӀаккха нохчийн мотт вай нохчийн къам хилар билгало ма яй, вай хӀунда бийца безаш бу кхечу къоман мотт? Хаа беза массо а меттанаш бийца безачохь. Делахь вовшашца буьйцуш берг нохчийн мотт хила беза вай. ТӀаккха бен и кхуьур бац, и баьржар бац. Нохчийн мотт вайн Дала делла ниӀмат хилча, вай и бийца а безар, баржо а безар, кхио а безар, уггаре коьртаниг вовшашца бийца а безар. Бакъ ду-кх, бакъ ду-кх. Дела реза хуьлда хьуна. Тахана мотт, меттан йоза а талларан хьарамехь беркате къахьоьгуш ю Эльдарханова Зайнап. Цо кегийрхошна юкъахь мотт кхайкхорна тӀехь жигара дакъа лоцу. Интернет-машанашкахь цу хьокъехь дукха видеош ю, зарисовкаш ю, роликаш ю. Зайнап, хӀун ца тоьа кегийрхошна шайн къоман мотт бийца а, ларба а, баржо а? ХӀинца санна аьттонан хьелаш болуш зама хилла а ма яцара вайн. Нохчийн мотт бийца хӀун ца тоьа аьлча, бераш кегий ду, церан хьекъал аьрга ду, церан синкхетам хӀинца кхиъна бац. Царна хьекъал ца тоьа, ткъа баккхийчарна яхь ца тоьа. И аьлла хета-кх суна. ТӀаккха Ӏедало, вай мехкадас, суна схьахетарехь, вайн нохчийн халкъ шен оьмарахь цкъа а ца динчу кепара даккхий гӀуллакхаш дина. И мехкада я вай мехкан куьйгалла цхьа а хӀокху нохчийн маттана хьокъалахь висина вац-кх. Диснарш вай совет заманахь ма леххара, хӀинца и совет Ӏедалан зама уьйтӀахь лаьтташ санна, изза бехказлонаш ду, нохчийн мотт чолхе буй, хала буй, и бийца иштта, дуьххьал дӀа хӀинцалечара къона дай-наноша олург, оцу нохчийн матто сискал ца йоккхуьйту олу цаьрга. Валлахьи, дуьнен чохь сискал йоккхуш, инзаре яккхий корпорацеш довлахь йолуш Ӏаш, вай цӀераш ца ягар яхь къаьмнаш ду-кх вайн, цхьадолу царах къаьмнаш дуьненна бале девлла хууш а ду вайн. Амма и сискал цара яккхахь а, хӀумма я уьш беркате нах хиллий, я дуьненна уьш безаш дӀадахана меттиг яц кхара. ТӀаккха сискал дуьнен чу стаг дӀавижий, яа ма яий вогӀуш ма ваций. ХӀокху чохь дон Макса элий, мотт Дала деллачу ниӀматех уггар хаза ниӀмат ду иза. ТӀаккха мотт бехар бу-кх, вайна и мел оьшучул бехар бу иза. ТӀаккха нах болчу наха и даим бийцина а бу. И нах боцчу наха и ца бийцарх вайх цунна хила эшам бац. ТӀаккха и гӀиллакх дуй, и ца девзачуьнга кховдийчи, чӀогӀа кхоам хуьлу оцу гӀиллакха. ТӀаккха тахана вай мел чӀогӀа вай дошамаш карлаяхарх, вай книгаш яхарх, вай алфавиташ хийцарх, и гӀарр аьлла керчина чӀуг санна и мотт буьйцур бу бохург бакъ дац. Оцу дай-нанойх доьзна ду иза, шайн чохь вай нохчий кегий къона наной буй, цаьрга нислур долуш хӀума дара хӀара нохчийн маттаца доьзна йолу хӀара сингаттам, хӀара дӀабаккхар. ХӀунда аьлча вайх вешан нохчийн маттахь, вайн нохчийн махкахь вайх нохчий ца хилийта дукха къахьегна оха тӀаьхьарле бӀешерашкахь. Тахана вай цу тӀехь ледарло йой, оцу нахана аьтто бинарш хир ду-кх вай. Оцу церан ирчу Ӏалашонехь дакъа лаьцнарш хир ду-кх вай тахана. Цундела кхайкхам вай нохчийн къоначу зударшка, наношка бу. Кхидолу метташ Ӏамо атта ду шуна, уьш Ӏама а Ӏема шуна. ХӀинца дукха хан йоцуш хьуьжарехь тхуна и цхьа дипломаш хьалуш, тобанна юкъахь уггар йоккханиг 8 шо долуш зуда ю иза. Вай къомах яцара иза. ДӀахьоьхуш, нохчийн маттахь дӀа а хьоьхуш, шен Ӏоран-дешара и диплом хьаийци цо. Деша цкъа тӀехь дац, мотт Ӏамо цкъа тӀехь дац, вай нигате хьаьжжина, массо а хӀума кхиамца ду. Бахьанаш вайгахь ду, таро Делехь ю. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, АллахӀ. Дела реза хуьлда хьуна, Зайнап. Вай хьалхо гайтира шуна гӀалин бахархошна нохчийн меттан журналисташ бевзий хьовсуш дӀабаьхьна хаттам. Бакъдолу жоьпаш самукъане дара. Нахана девзара вай, вовшийн девзий техьа вай? ХӀинца экран тӀехь шуна аз схьахазор ду, и муьлха журналист ву, муьлхачу меттехь болх беш ву, хаа деза шуна. Аз девзинчо куьг айдийр ду. Ӏаччара схьа мохь ца бетташ. Хьалхе куьг айдинчунна вай микрофон дӀалур ю, терго е экран тӀе. Гал чӀогӀа къамел хуьлу, мехала ира а, баӀал къаьхьа а, суйнал довха а хуьлу. Хаза дош дӀаде ахь, дерриге а ца далахь а, цхьадерг тӀедер ду хьуна. «Некъ» цӀе йолчу телерадиокомпанин журналиста Арипханов Адам ву. Нийса ду. РогӀера аз ладугӀур ду-кх вай. Заманахь ЮНЕСКО дуьнен тӀера дӀаболучу меттанашна юкъахь бу бохуш болу нохчийн мотт тахана дика кхуьуш, пачхьалкхан тӀегӀан тӀехь цуьнан хьелаш дуьйцуш схьабогӀуш бу. Иштта делахь а вай юкъараллехь оьрсийн меттан тӀеӀаткъам алсам хиларна цхьацца кхачамбацарш карадо вайна. Буьйций, ца буьйций, хаьий, ца хаьий бохуш долу къамелаш дукха хеза, уьш юха-юха стенна дуьйцу те аьлла а хеташ. Иза Юсупова Асет ю, вай махкахь гӀараяьлла ала мегар долуш долу хьакъ йолу журналист ю, Дала дукха яхйойла иза. Цунна аз хьахетахь дукха наха девзар ду, хӀунда аьлча шен болх бар совнах похӀме журналист ю иза. Иштта цундела суна сиха девзира цунна аз. Девзий хьуна аз. Нийса. Ва, юха рогӀера Розе ладугӀу вай. Зама юкъа хийцаялар ца девзаш, даимна а шен низамехь, шен гӀиллакхехь дӀалаьтташ. Цуьнан хийцаялар а ду гонехь, цхьана эшшара го боккхуш, юха а шен семан тӀе а йолуш. Ӏалам олу зама хийцаелла, амма иза ша ерриг хуьлу. Хийцало адамаш, амалш, къаьмнаш, мехкаш, дуьне ша а хийцало куьцехь, сибатехь, терахьехь, амма зама хийцаялац. Иза вай белхан накъост Бихоева Луиза ю, ЧГТРК Грозный. Нийса ду. Нийса ду. РогӀера Розе ладугӀу вай. Стаг ша муьлххачу даржехь велахь, массо а заман чохь хаарийн лакхене кхийда везаш ву-кх. Кхиаме цкъа а чаккхе хуьлуш яц хьуна ойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, цу тӀехь вай программин елхан чекхъяла герга яхна. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шун баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вайнах пачхьалкх телерадиокомпанин журналист Исакова Макка. Нийса ду. Шуна девзаш хилла шадерш вовше. Кхолламан беттан 3-ча велосипед тӀехь хьажий цӀа ваха новкъа велира Узбекистанера Хатамов Мухьаммад-Ӏела. ВорхӀ бутт хан оьшу цунна Макка кхача. БархӀ чаккхарма некъ бу бан безаш, шозлагӀа воьдуш ву Мухьаммад-Ӏела хьажий цӀа, хӀинца шен нана хьалхара воьдуш ву иза. Некъ чолхе а хала хиларна сагатдеш вац иза. Новкъахь хийла ца бевзачу наха гӀо до некъахочунна. Юсуп, ма айи куьг. Арсалиева Линда. Хьажал, оццул жима а волуш ша хьожан керда. Нийса боху. РогӀера аз. Сан цӀа, сан юрт, оцу дешнаш юкъахь ву шен даймехке болу безам, ларам, Яхалахь, Байтарг-Юрт. Ларамза ма дац бӀеннаш шераш хьалха ерриг суо хи нисъеллачу берда тӀехь хьо йиллар а, массоза а ягийча а, юхийча а хьан юха денъялар а, бохамаш арабаьхна бахархой хӀоразза а юхаберзар а. Кегийрхошкахь ду кхидӀа юьртан дахар ца ходуьйтуш дӀакхехьар. Истори иза хилларг, хӀинца дерг, хиндерг а ду. Ткъа карарчу хенахь бӀеннаш шераш хьалха санна ерриг суо хи ду хьаьдда доьдуш, дитташ а ду вовшех шабар-шибар деш. Цара дуьххьара кхуза тӀулг биллина дахар доладелчхьана дуьйна долу эсалар до. Макка, девзарий хьуна аз? Суна аз девзира, иза вайн массарна а евзаш йолу Сулейманова Разият ю. Нийса ду. Ткъа кхин а дисний вай аз? Иштта юьзу яздархоша хорачу шайн дешнашкахь. Лаьмнаша ларъеш ю хорачу эвла, Ӏуьйренан гулбенда исламах хьерча, малх хьаьжна, нурзанаш кхеле-кхе евлла, дӀолахахь дохко цхьа керчаш. Ткъа Ӏалам лаьмнашкахь догӀане хиларх хӀума дац, безамах тера ду Ӏалам, цкъа доьлху, ва тӀаккха доьлу и, сиха бос хорцуш ю цуьнан исбаьхьа амал, Ӏаламан исбаьхьа амал. Автаев Салман. Салман суна аз ца довзий дац, хӀунда аьлча Салман сан хилла студент ву. Дала тӀаьхье беркате йойла, иштта шен халкъа тӀехь къа а хьоьгуш, нохчийн мотт беза а безаш, журналист вайн юкъахь хилар доккха дозалла а ду, массо а Дала декъала вой, нохчийн меттан денца везан Дела. Дела реза, Дела реза. Керла культурин цӀа хир ду Грозненски кӀоштарчу Чечнахь. Иза дар нисделла мехкаде Кадыров Рамзана карарчу хенан эфирехь меттигерчу бахархоша дехар дина хиларца. ЦӀийнехь хир ю вокальни а, хелхара а, кхин а классаш. Хьовсархойн зал лерина хир ю 200 стагана. ГӀишло еш ю «Культура» аьллачу къоман проектаца догӀуш. Дагадайта, и проект балха юкъаялийна ю 2019-чу шарахь. Цуьнан Ӏалашо культурин декъан таронаш алсам яхар пачхьалкхан регионийн. Санет Абумуслимова ю, Эрснара вахьаяьлла йолуш догӀуни, радио Грозный догӀуни диктор. Бакъ ду, нийса ду. РогӀера аз ладугӀу вай. Беш болу балхашха лаьцна, иштта Хьомса махкахьа, тӀаккха керла меттахӀоттийна долу маьждигашха лаьцна къамел хир ду вай, Дала мукъалахь, и беркате къамел дийца вайца тахана хьошалгӀахь беркате хьеший бу, тӀаккха вай хӀинца хьалхо хьахийна долу Алеппехь долу маьждига, иштта Хомсехьа меттахӀоттийна долу маьждига а, и керла юха меттахӀотточу хенахь, цигахь белхаш дечу хенахь, коьрта дакъа лаьцна хилла волу архитектора Ӏабдурахьман НаӀсани, иштта Нохчийн Республика, тӀаккха муфтин наиб волу Расуев Ахьмада, шу дерриш а марша догӀийла. Иса, Хьаким. Нийса боху, нийса боху. Дела реза хуьлда шу массарна а дакъа лаьцна. Тагаев Сайд-Хьасан дашо архив ала догӀу тӀегӀанехь болх беш ву. Цо вай къаношца хийшар деш, нохчийн къам дохорах лаьцна болу дагалецамаш, гӀиллакх-оьздангалла карладоккхуш къамелаш, ламасталлин агӀонаш дӀа а йовзуьйтуш дуккха а программаш йо. Сайд-Хьасан, вай къоман культура тӀаьхьенна мел коьрта ду мотт Ӏалашбар? Цунах лаьцна ала. Баркалла, Дела реза хуьлда. Къоман культурина уггар коьрта боху, амма культура хьалаойуш дерг дош ду. Оцу дешан коьрта билгало зорбан хилар ду. ТӀаккха вай нохчийн халкъ цӀера доккхучу хенахьа, нохчийн культура бохуш, кхетам а кху цӀахь бацара. Цигахь оцу нехан эрна халчу махкахь, оцу халчу къизачу хьелашкахь кхиира вай нохчийн хьехархой, хьалхара журналисташ, поэташ, яздархой, Ӏилманчаш. И къам цӀа дирзинчул тӀаьхьа оцу дуьненан уггар халчу хьелашкахула чекхдаьлла долу вай къам цӀа деъчи, оцу вай нохчийн мотт талларца, нохчийн мотт бийцарца, иллеш яздарца, зорбанехьа исбаьхьаллин говзарш араяхарца болабелира нохчийн мотт кхиар. Оцу нохчийн матта тӀехьа кхечу массо а вай дуьнен чохь довзуш долу даккхийчу къаьмнийн пачхьалкхийн меттанашкахь санна, и культура кхиош берг иза мотт бу, къоман мотт бу. Оцу къоман матта могушалле хьаьжжина, цуьнан таронашка хьаьжжина бен ма, оцу къоман син паргӀато а ца хуьлу, цуьнан доьналла а ца хуьлу. Вай иштта тӀехула дӀа мотт бийцахьара бохуш кхайкхамаш барх тоьуш дац. Иза цамгар ю, и мела чӀогӀа цамгар ю, цуьнан ойла, и дийца а дукха хан еза, вай Ӏилманчаша, дешна Ӏеламнаха цунах лаьцна олуш ду сих-сиха. Икъраъ аьлла, Дала дина омра хилчи, дӀадеша бохург, и деша ца дешча Ӏемаш дац цхьа а Ӏилма, цхьа а мотт, цхьа а элп. Вайна тӀехь ду-кх и Ӏилма Ӏамор, вай нохчийн мотт, Дала вайна совгӀатна белла болуш вай къоман мотт Ӏамор. И ца Ӏамийчи, вай юьйцуш йолу къоман лакха культура айарра, и культура кхечу къаьмнаш марзъелла тӀелацарра шен даржехь хир дац-кх. Вай къовсамехь хила дезаш ду-кх. Вай тахана глобализаци политика дуьнен чохь дӀайоьдуш, даккхийчу меттанийн, церан культурийн, церан технологийн боккха ницкъ бу. Масала, телевизор араяьккхича, машен араяьккхича, оцу пачхьалкхан, цу къоман мотт буй, цуьнца яздина хила цу йозанаш. Оцу маттахь кхоьллина терминаш хуьлу. Вайн нохчийн маттахь арайовлуш иштта хӀуманаш хилчи, нохчийн мотт кхиор бара. Дела реза хила вай мехкаден Кадыров Ахьмад-Хьаьжин кӀантана Рамзанна. Цо кхузахьа оха нохчийн маттана кхоьллина долчу хьелаш бахьанехьа, вай каналехьа, хьо, кхин вай болу белхалой, берашна лерина йолуш йолу мультикаш нохчийн маттахь йохуш, къахьоьгуш бу. Вай хӀора а ша волволчухьа оцу нохчийн маттана шена тӀехь долу хьакъ кху дуьненахь дӀа ца делчи, кхана Дала вайга барт хаттам бийр буй техьа, цу Далла хьалха жоп дала дезар дуй техьа. ХӀинца ахь элира хьайн дешнашкахь, кху дуьнен чохьа оцу лакхахь вайна Зайнапа а элира, оха дуьнен чохь дукха ницкъала, дукха онда массо а пачхьалкхаш тӀехь шайн тӀеӀаткъам, ницкъ, урхалла а долуш къаьмнаш ду. Оцу къаьмнаша шайга хьал хилчи, бахам хилчи шайн мотт дӀа ца тесна, шайн йоза дӀа ца тесна. Оцуьнца тахана и урхалла деш бу-кх уьш. Сискало стаг хьервоккху, ийман лаха ву. Амма шен къоман хьалха, халкъан хьалха долу жоьпалла дуй, цунах паргӀатволуш вац цхьа а. Цундела берашка кхайкхамаш бан ца беза. Чохь дайша, наноша шен берашца дона дӀа а хӀоьттина, оьрсийн мотт цо буьйцуш хилчи, иза чӀогӀа лахара гӀийла хьал ду. Иза цамгар ю вай юкъараллехь. Оцу юкъараллехьа вай республика меттахӀотточу хенахь, вай мехкада Рамзан оха ара а ваьлла, вай херцарш йоьхна йолу гӀала хьалахӀоттош, белхи беш хан дагайогӀий шуна? И белхи а беш, тахана вай нохчийн мотт хьалаайуш бу, цунна хьегаш къа а ду Ӏилманчаша, хьехархоша, журналисташа, яздархоша. Оцу АллахӀ Дала вай хьегаш долу къа а, нийяташ кхиаме дойла вай. ТӀаккха вай къам дехар ду, сийлахь хир ду, дуьненахь, эхартахь. Баркалла. Дела реза хуьлда хьуна, Сайд-Хьасан. Дукха бу шаьш шайна ца кхоош, бахархошна мотт Ӏамош, марзбеш, къахьоьгуш болу журналисташ. Беккъа журналистийн болх бина ца Ӏаш, нохчийн меттан редакторан белхаш беш бу уьш яздархойн союзехь. Сан хаттар Арснукаев Мусага хир ду. Муса, муьлха эвсара-кеп гӀоле ю нохчийн мотт шена дика Ӏаморна? Мотт Ӏамор некъа шорта ду. Делахь а мотт доьзалера Ӏамош хьаван везаш ву. Доьзалехь дас-нанас нохчийн мотт бийцахь, берана и мотт Ӏемер бу. Ца хуийла дац иза. Цхьаболчара оцу берана и ца хаарна кхоьруш санна, ца Ӏаморна кхоьруш санна, оьрсийн мотт буьйцу шайн берашца. Хиъча-м дика ду, делахь нохчийн мотт хьалха баккха беза. ХӀунда аьлча и ненан мотт бу, и халкъан мотт бу. И дӀататта йиш яц вай. И дӀатеттича, и бицбича, вай къам дӀадолуш ма ду вай. Кху чохь хьахаделира нохчийн мотт дӀабаьлча, гӀиллакх дӀадолу, кхидерг дера долу, къам дӀадолу нохчийн мотт дӀабаьлча. Ткъа оцуьнан ойла ян ма еза. Вай къона дай-наноша шайн берашца нохчийн мотт бийца беза чохь. Ас гуттар а далош цхьа масал ду. Бельгехь ву сан накъост, соьца школехь болх бина. Цигахь Ӏаш волу 23-24 шо а ду иза. Цуьнан доьзал, цуьнан кӀанта диъ бер ду. Уьш ша верш цигахь дуьнен чу бевлла а бу уьш Бельгехь. Цара вай санна паргӀат цӀена шера нохчийн мотт буьйцу шайн чохь, шайн доьзалшкахь, шайн доьзалехь. ХӀунда буьйцу? Дас-нанас буьйцу дела, дедас, денанас буьйцу дела, нохчийн маттахь вай вовшийн дис ца хуьлу дела. Цундела хаьа царна и шера нохчийн мотт хаьа, ингалс мотт хаьа, немцойн мотт хаьа, кхиберш хаьа. Иштта цундела доьзалехь бийца беза, Ӏамо беза, тӀаккха кхечу къаьмнера нах дон вай долчу баьхкичи, церан и мотт, нохчийн мотт Ӏамо мел боккха аьтту бу. ХӀунда аьлча нохчийн меттан юккъехь бу-кх уьш дон. Царна хезаш бу и мотт. Буьйцуш, и муха ала деза, дош муха ала деза, и шадерг царна хезаш гуш ма ду, цундела Ӏамо атта бу и луучунна. Ну, къахьега дезаш хӀума ду. Муьлхха мотт Ӏамочу хенахь. Иштта эр дара-кх аса. ХӀинца хьалха а вай билгалдира-кх, Муса, хӀинца аудиокнижкаш ю аьлла. Автор шаьш йоьшуш ю, дуьнен чу боцу авторийн, оцу маттана говза болчара йоьшуш бу. Церан аьттонца Ӏама шен меттан-кеп Ӏамо йиш ю-кх, нохчийн мотт сихха Ӏамо луучунна. Дала аьтто бойла массеран. ХӀинца вайн рогӀера чехка-аларийн къовсам дӀахьур бу, шух луург милла а хӀокху сцена тӀе хьавеачхьана вай чехка-аларш. Шар мел ши газ, ша тӀедаьлла ши шинара. Дика элий иза. Тамам, тамам. Шин чиркх ши шиш, шин шичин ши йиш. Шимма а дика элий. Сайх-Хьасан, хьуна хӀун аьлла хета? Аса йоӀ аьлларг чӀогӀа тайра суна, со хаза дийшира, чехка а елира. Ахтаев Салмана шен декъан вай яртийн исбаьхьалла йовзуьйту программаш йо. Иштта хуьлу цуьнан адаман синмехаллаш билгалъен философский зарисовкаш. Салман, хьан дахарехь мел коьрта дакъа лоцу нохчийн матто? АллахӀ Далла хастам бу вай бусалбанаш кхоьллина волчу. ТӀаккха кху чохь хьахаделира Ӏеламнаха вай боху, Делера совгӀат ду боху и мотт. ТӀаккха оцу Дала делла долчу оцу совгӀатах пуьсар а ца деш, сий а ца деш, и вахьа а тесна, кхин дуьненан хазналлах араваьлла стаг, и стаг мила ву, цуьнан цӀе хӀун ю, суна ца хаьа, суна хӀун аьлла иза, цуьнан мах муха хадор бу. ТӀаккха ша вина юрт йицйина, шен ненан сибат дицдина, шен дайн мохк ца безаш, цуьнан дахар чамза дукха доцца аьлча. ТӀаккха оцу Дала делла долу совгӀатана хастам бан вайна хьекъал делла волчу АллахӀана хастам бу. ТӀаккха ненан мотт бийца нохчийн махкахь вай дехаш долу. ТӀаккха чаккхе хастам бу-кх нохчийн мотт бийца и Ӏамо хьекъал делча. ТӀаккха хӀинца хӀо дуьнено боху, 21-гӀа хӀара век а технологи ю, тӀаккха шайн генаш мичара ду хьуьйсуш, ДНК-ш йохуш дуккха белхаш ду-кх дуьненахь дӀадоьлхуш тахана. ТӀаккха стаг ладоьгӀчхьана, ша хӀун мотт буьйцуш ву, шен синмарзо хьенан къомаца ю хьаьжчхьана, харж яц еш, ДНК ю цуьнан иза. ТӀаккха ша и синмарзо шен дегӀах кхетта а валахь, и шен доьзална Ӏамош валахь. Доцца аьлча, аса доттагӀа ву Гилани, цо ма-аллара шен дешнашкахь, сан дерриге дахар ду-кх нохчийн мотт. Оцу нохчийн матто суна пайда бина-кх. Пайда ца бан йиш яц Дала деллачу совгӀато. Бакъ ду. Вай юха а къона декъашхоша сцени тӀе кхойкху, Ӏаламат хаза байташ йоьшу цара. Нохчийн мотт. Автор Хатуев Ӏабдулхьамид. Вай атта дахар Деле ца дехна, харцонах уьдуш гечо ца лехна, ворхӀ ломал дехьара ирс эшна дац, нохчийн мотт хьо бацахь, тхо данне дац, Даймахках лаьцна вай илли олу, вайнехан ийман цунах схьадолу. Дай иллеш ца декахь, и даймохк бац, нохчийн мотт хьо бацахь, тхо данне а дац. Воккханиг хасто, жиманиг нисво, бакълуьйриг къасто, гӀалаташ гечдо, къонахчун дош лардо ма атта дац. Нохчийн мотт хьо бацахь, тхо данне а дац. Вай дахар хаздо, вай ойла язйо, бека чохь оьздо нохчийчун мотт. Хиндолчух тешош, гӀиллакхаш дебош, бека хьо даим, сан ненан мотт. Нохчийн мотт, автор Арсалиева Люба. Нохчийн мотт, бӀешерийн кийрара аз. Нохчийн мотт, сан къоман тептара агӀо. Хьан дашца хадийнарг бу стеган мах, хьан хӀора элпаца сийлаллин чӀагӀо. Нохчийн мотт, хьо цӀийнан орамца зӀе, дай сийлахь весеташ кховдийнарг соьга, ца лахъеш оьздачу кхерчара цӀе, нанас хьан туьйранаш дийцина тхоьга. Нохчийн мотт, хьомсарчу даймехкан сий, лардинчу къонахех ахь иллеш доху, турпалчу нохчочун кхехкадеш цӀий, нуьцкъалчу хьайн дашца ахь яхье воху. Нохчийн мотт, гӀиллакхан бохь лекха лам, хьан сий деш ваьхначун сий довр дац цкъа а. Нохчийн мотт, хьо мел бо, хир ду сан къам, дуьне мел летта а хьо хьакъ бу баха. Дела реза хуьлда шуна, хаза йиш я аша. Анзор, хаттар хьоьга хир ду сан. Кегийрхой тӀегӀанехь хӀун хийцамаш хаало хьуна нохчийн мотт хаарехь? ТӀаьхьарчу хенахь мелла юкъараллехь кегийрхой маттана тӀегӀерташ го суна. Амма цхьа хӀума билгалдаккха лаара суна. Вай пачхьалкхан барамехь меттан терго еш, тӀаккха дуккха и мотт кхиорехь дӀахьош мероприятеш ю, тӀаккха нохчийн мотт шо делахь а, и вай къоман юкъара ма дай иза. ТӀаккха хьо юкъараллехь лелачохь, цхьа балхахь, некъахь хьашто йолчохь, вай оьрсийн мотт буьйцуш хилча, вай кхеташ ду массо а. Амма цхьа воьду вогӀучохь вай нохчаш вешан цхьа оьрсийн маттахь къамел деш, кхин деш, и хьашто йоцуш, и буьйцуш хилча, жима новкъа догӀу иза, хӀунда аьлча хӀокху баккхийчара ма-аллара, вай бийцаре терра бен мотт ларлур бац. Вай мероприятеш йийр ю, вай къахьоьгур ду, делахь вай чохь доьзалера дуьйна дӀа буьйцуш Ӏамош ца хилча, мотт ларбан кхио вайн чӀогӀа хала хир ду. Цундела кегийрхой иштта цхьа дешаран хьикматашкахь мелла а догӀна, оцу тӀе тидам бахийта гӀерташ, Ӏамо гӀерташ го суна, цунах воккхаве веза со. ТӀаккха кхидӀа дехар дара-кх массаьрга, вай ненан мотт, вай бийцаре терра бен ларлур боций хууш, и буьйцуш, и шена ца хаахь, Ӏемар бу хӀума а дац. ТӀаккха вайн Делан къинхетамца нохчийн меттан говзанчаш болуш бу, уьш Дала вайн дукха бахабойла, уьш бацахьара, бакъдерг аьлча, вай маца долу хьал чӀогӀа чолхе дара. Цундела оцу къаьсттина оцу и мотт кхиорехь къахьоьгуш болу, вай яздархой союз елахь, вай газеташкахь болу белхалой балахь, вай телевиденехь болу журналисташ балахь, царна массарна а цхьа дашна а доцуш даггара баркалла, Дела реза хила ала луур дара суна. Хаттар Асете хир ду. Асет, хьан еш йолу материалаш кӀорге исторический талламаш беш йина хуьлу, мотт чӀогӀа буьзна а хуьлу хьан. Хьо кхиъна гӀалахь елахь, и нохчийн мотт хааре хьан тӀеӀаткъам бинарг мила ву хьуна? Ишколехь ду я чохь ду? Тхан хӀусамехь даима, Дела реза хилра иза соьга дош даларна. Тхан хӀусамехь даима нохчийн мотт буьйцуш хилла а бу. Ишколехь дика хьехархой а хилла, цул тӀаьхьа лакхарчу хӀутамашкахь доьшучу хенахь дика хьехархой а хилла. ТӀаккха шуна юкъе хьакхаьчча, иштта нохчийн мотт бийца хууш, безаш, шуна юкъе со нисъелча, сайна хӀума а ца хаьий хиира-кх суна, Раиса. Тахана а сайна и кӀоргера хаьа аьлла а ца хета суна. Делахь а суна хӀун ала лаьа, Ахь бийцарх тера бен, беза а ца беза и мотт, ахь бийца и Ӏамо хьо волавелчий бен, боккъала а цуьнан болу безам буй, и гуча а ца болу-кх. Айхьа дукхох мел буьйцу и бийца а лаьа, айхьа дукхох цу маттахь еша мел йоьшу еша а лаьа-кх хьуна. Иштта цхьа тамашийна, вайна хаа ца хууш хаза мотт бу-кх вай мотт. Суна уггар хьалха вай массо а декъала дан лаьа вай нохчийн меттан денца, вай мехкан дайна баркалла ала а лаьа, хӀара де вай долуш а, тахана иштта хӀокху тӀегӀан тӀехь вай и билгалдаккха йиш йолуш а. Дела реза хуьлда массарна а. Элис, хаттар хьоьга хир ду. Къаьсттина нохчийн меттан журналистике вогӀуш волчун хаарш муха хила дезаш ду? Меллаша тӀегӀанехь хила дезаш ду? Дела реза хуьлда, Раиса, соьга дош даларна. Нохчийн мотт журналистике вогӀуш верг нохчийн мотт безаш хила везаш ву. Суна ала лаьа, нохчийн матте безам дас-нанас кхуллуш бу доьзалехь. Суна а чӀогӀа хала хета, вай транспорт чохь и шен доьзале, цхьа шо, ши шо долуш бере нанас оьрсийн маттахь хабар дуьйцуш. Суна цуьнан мах, оцу адамийн мах лахара хета-кх суна цо и къамел деш хезча. Оцу беро дуьхьал оьрсийн маттахь жоп луш хезча, суна кхин а халчу долу и. Аса доьшучу хенахь нохчийн меттан уроке, 2004-гӀа шо дара иза, вай тӀемаш дӀабевлла хан, цхьа хӀума, цхьа нисдалаза хан яра и. Цу хенахь нохчийн меттан уроке ца вахчий мегаш дара. Ас тхайн цӀа еана тхайн дега элира, бег дӀабоьлху, и нохчийн меттан уроке со ца яхча мегаш дуй аьлла. Цо нохчийн меттан уроке гӀолахь, Элиза, элира соьга. Тхан доьзалехь хӀун ду аьлча, мотт ненан бу олу вай, тхан да бахьана долуш оьрсийн маттахь дош юкъадало даьхьаш дац тхан доьзалехь. Цо тхан нанас со жима йолчохь оьрсийн маттахь цхьа дош аьлла аьлла, тхан нанна дов деш хезна тхуна, и тхан доьзалехь, тхан да, нана хезаш долуш оьрсийн маттахь дош алар эхье ду-кх иза, цуьнца эвхьаза йолуш санна, ас оьрсийн маттахь программа йича, и цунна гайта, и цунна хезча эхь хета-кх суна сайх-сайх. ТӀаккха сан ала цхьаъ дара, мотт ненан балахь, церан оцу меттан дола деш дай хила безара вай. ТӀаккха дерриге дӀанислур. Бакъ ду. Шен меттара аьлла хӀума ду-кх иза. Ткъа дезош ала лаьа, оха даггара декъала бу-кх нохчийн маттахь яздеш болу журналисташ, радиожурналисташ, газетан белгалой, интернет-машанашкахь нохчийн мотт баржорехь къахьоьгуш мел берш нохчийн меттан денца. Шайн белхан говзаллица, дахаран некъаца, нохчийн маттаца доьзна долчуьнца Дала кадоккхийла шу. Дала могушалла лойла шуна и баржорехь, бийцарехь кӀаддалар а доцуш. Нохчийн меттан де вай массеран а юкъара деза де ду. Оцу ойланехь вай хилахь, и де билгалдоккхур ду хӀора юьртахь, кӀоштахь, хӀора доьзалехь а.